Faavae Faauliuli. O le taimi o le uati a le Joe Pile ua tasi le minute le ua tea nei le 7 lenei vaega le taeao si mai le faafofoga i le uiina atu o tatou telefou ia mai Vaifanua tapenaina e le vaega o telefou a le 2AP ia i lenei foi vaega o le taeao. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tumu o le taimi nei e le o i ai se tagata o lo o taofia i le potu tigaina i le falemai tele i Motootua e afua mai i le faamai o le fiva o ponaivi. I faamaumauga aloaia a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mai le 115 o e na taofia i maota gasegase, o lea ua toe taliu i aiga le 64 ina ua maea togafitiga ma manuia ai. E oo mai i le taimi na tuufaatasia ai tala fou mai Vaifanua, na o le toafa lava ua faamaonia na maliliu ona o le faamai, ma le toatasi o lo o masalomia, o lo o faasolo ai pea suesuega a le Matagaluega i le afuaga o le fano ai o le soifua. E oo atu i le 5670 tagata na aliae mai ai auga o le faamai, ae na o le toa 2619 i latou na faamaonia ua aafia. I le tuualalo lava ia a le Malo Tausi, na saunoa i ai le Afioga i le Palemia Tausi ia Fiame Naomi Mataafa. Mo a tatou matua o le fautuaga. Vaai vave se fomai pe afai ua alia'i ni auga o le faamai i le fanau. Aua le faatali. Pe ave foi i ni fofo, ae ave pea e vaai se fomai. O le tatou mau tauave faale-soifua maloloina, e sili lava le puipuia nai lo le tau togafitia. Samoa e, tatou galulue faatasi e tali atu i lenei faamai ua aafia ai foi si o tatou atunuu. Tatou te faatuatua pea mo tatou tatalo ma galulue, aua o le Atua e i ai le faamalologa i ona aao alofa. A matau mai e le mamalu o le atunuu, ia, o lo o faatumau pea le tau o le timu, ma e tatau ona faatumau pea lo tatou mataalia ina ia tafi ese nofoaga e maua ai le namu e ala ia tatou alavai ma tulaga o lo o tapue ai ia le vai. E lua vairasi o le faamai o le fiva o ponaivi ua pepesi i le atunuu. O le vairasi numera 1 po o le dengue virus 1, ua maua ai le 85% o tagata ua faamaonia le aafia i le faamai. O le vairasi lona lua po o le dengue virus 2, lea ua aafia ai le 15% o e ua faamaonia le maua i le fiva o ponaivi. E whai ituaiga serotypes o le dengue, e dengue 1, 2, 3, 4, po o le dengue virus subtype 1, 2, 3, 4. O Samoa ma le tele o atunuu o le Pasefika lea e i ai i le taimi nei, pei o Tutuila, Toga, Solomona, Cook Islands, o lea e pepesi ai both le dengue 1 ma le dengue 2. E le Caledonia ma isi atunuu la e i le Pasefika, a le o le dengue 1 o le dengue 2 la e pepesi. O vairasi uma ia e fa, e tutusa uma ia latou auga, tutusa foi latou terms of severity. E mafai uma e vairasi ia ona fa ona progress e cause le mea e ta'u o le dengue hemorrhagic fever, po o le ooooga lea o le dengue fever. You go from dengue fever to dengue hemorrhagic fever, which o le ooooga lena o le dengue fever. So all four can cause the issue. Pe a faapea e maua oe i le dengue 1 i le vaiaso nei, 3 vaiaso e vaai ae toe maua oe le dengue 2, o auga la e te aafia ai le dengue 2, o le a i le 2 vaiaso ka i lumanai, e fai la sina tigaina atu lo le lou aafia muamua. Na faamaise le Malo tausi i aiga ua fano e soifua o alo ma fanau ona o le faamai. Ae o lo o faaauau pea galuega faamama ina ia tineia lenei faamai ua oo mai i Samoa. E ui o lea ua faitau afe tagata o le atunuu ua aafia i le faamai o le fiva o ponaivi, faaopoopo i ai ma le toatele o lo o sulufai atu i maota gasegase, ona o isi foi gasegase ua aafia ai. O lea ua faailoa manino lava e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lo o lava tapena le aufaigaluega i le itu tauala gaoa e faatino ai galuega ma togafitiga, atoa ai ma le itu tau tagata faigaluega. 2022, lea sa tufa atu ai ambulances i tatou falemai faaitumalo. Ia la i ai le ambulance i Lalomanu, Poutasi, mo nei lava i Upolu. Ia a o Savaii, ia la e tofu uma falemai faaitumalo i Savaii ma ambulance i Sataua, Satupaitea, Safotu ma Fualalo. Na la e tofu uma ma ambulance lea sa ave i ai i le 2022, 2022 lea sa taunuu mai le fesoasoani lea sa faatupe e le World Bank. Vaiaso lea na tea, ia lea sa taunuu ai isi ambulance e 4. O ambulance la ia e 4 lea e fuafua e ave le isi tasi i Tuasivi, ia ona 3 ai laia o amp i Tuasivi aua e 2 la ia i le taimi nei. Ia tuu le isi 2 i nei Upolu mo le tatou falemai tele i Motootua, ia 4 ai ambulance i Motootua, ia ma le tasi loa e ave i le falemai i Faleolo. O le taimi foi lenei la ua i ai uma lava fomai i tatou falemai faaitumalo i Upolu ma Savaii, seivagana ai Faleolo e 2 fomai la i Faleolo. O le falemai i Tuasivi lea na toe faaopoopo atu i le vaiaso lea na tea isi fomai e toafa. Na taua foi e le Afioga i le Palemia tausi o le atunuu ia Fiame Naomi Mataafa i le feiloaiga ma tusitala i le vaiaso nei, o le 25% o le tupe lea o lo o faagaioi ai galuega a le Malo i le taimi nei, o lo o gafatia ai lava le faatupeina o manaoga o le soifua maloloina. E leai la se mea e faapopoleina ai le tulaga foi lea o le aufaigaluega, ona o lea e ave i ai le faamuamua. Ae ou te manatu lea tatou te talanoa i taavale, feoai, pei o extra expenses na, o a ni vailaau o lo o manaomia. Ia, ma o le matauina foi lava lea, o lea ua fesili mai i le tui, ia, masalo e tatou te le gafatia lena tulaga i lenei taimi. Ma e le o foi lea i le faitauina pei o lea e faapea mai, e le i oo lava ni tatou gasegase i le ICU. O lona uiga o lea e manageable le level lea e foi lea contain ai le outbreak. Ae mo le tupe lava ia, ia, e le faapea o lea ua amata ona aumai a tatou fesoasoani. Ma e i ai foi ia tatou emergency provisions i lalo o le Tulafono. A faapea ua le gafatia e le 25%, ia, na o le tapena mai lava fai le faaiuga foi lea, ia tatou o loa i Tulafono o le Tulafono Faavae e feagai ma faalavelave e tutupu faafuasei. O le faamautuina o auaunaga i maota gasegase faaitumalo, ina ia vave ona talia atu le aufaigaluega i e e aafia i le faamai, ina ua faamaonia i lipoti a le Matagaluega, ua faaitiitia le numera o e ua aafia i le taulaga, ae ua amata ona faatupulaia le aofai o tagata e maua i le faamai i afioaga i tua ma le motu tele i Salafai. I tala mai atunuu mamao, ua molia i le Tulafono se tasi o faiaoga i le atunuu o Fiti, ina ua faatupetupe atu i le maota gasegase a le atunuu le tamaitiiti ina ia faaoolima i ai e faaaoga ai se paipa. O le mamafa o le sauaga ma le ogaoga o le tā, na ala ai ona aafia le manava ma le taliga o lea tamaitiiti aoga. I tulaga lava ia o le Malo o Fiti ma ana Tulafono i le itu tau aoaoga ma puipuiga o le saogalemu o le atunuu mai le Matagaluega o Leoleo, e matuai faasaina i le Tulafono o le faaoolima matuia o se faiaoga i se tamaitiiti aoga. E toatele i latou i luga o upega tafailagi mai le atunuu o Fiti ua faaalia le le fiafia ona o le gaoioiga lea na faatino e le faiaoga, na se manu ai e uma le ola o lea tamaitiiti. O le taimi lenei ua faatali le aso e tulai ai le faiaoga lenei ua aafia i lenei mataupu i le faamasinoga mo le lauina o lona faasalaga. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Ia. Talofa lava Samoa, ia o au o Elio Pilogi. Talofa Samoa, o au o Niu Sila o Pilogi. O au o Faavae Faauliuli. Faatalofa ma ofo atu i lenei vaega o le taeao i le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ai latou o lea ua faatoa maua mai ma le siufofoga ma le tautua le auaunaga a le 2AP. Ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei taeao manuia, ia aemaise o lenei taeao matagofie le ua tatou i ai nei, ia, i le agalelei o le Alii. Aua o lea na tatou momoe anapo, ailoga na i ai se isi na manatua la, na i ai se isi na iluilu ma talotalo. E tatou te aulia lenei aso fou, o lea ua fia, ua lima ai aso o le masina o Aokuso. A o le agalelei o le Atua e matautia ma e maofa i le loto. A talofa atu, tuu atu lou lima, ia, tuu mai lou ao tatou fai faatalofa, a o e faafofoga mai lou leo, ia lenei taeao. Ia, o lona uiga ua tau atu ai, o lea ou te manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. A talofa atu i paega faafofoga masani le tutu lulaga le 2AP, e le gata o le motu nei Upolu, faapena foi le motu tele Salafai, aemaise foi le lavaloa o le tatou atunuu o lo o nopiai ma alaala i atunuu mamao. Ia, na saili matagi aua ia tulaga o manuia ma galuega tausiaiga, aemaise o le fanau, ia, aemaise foi o le tautua mai o le tatou atunuu. Faatalofa atu ia te outou. Le tulaga o lo o i ai le tau i nei Samoa, fai sina mafanafana, tulaga masani. Le isi foi taimi ua fai sina vevela, ia, ona kaugapa foi lea i le ili. Faafetai ua i ai nai suiga i lenei taimi ua faigofie ona maua le ili uila foi lele na ona ti e lava, ia, ona alu lava lea o ia latou ia. O ia vaitaimi lakou, ia, o le kama foi lele o le ili foi lele, le ili laufala. Lo lena ia na o le vaai lava sina lauulu, ona fai loa lea o le ili foi lele tapilipili ai. Ia po o lo o vaai atu ua tatala le mitiafo a le toeaina ae faaaoga lona ofu e tapilipili ai faapea. Ae faatalofa atu i lenei taeao, malo le soifua maua ma le lagi mama. Faatalofa atu i le susuga ia Lia Liai Aso Alofa. Good morning, Talofa Samoa Radio 2 AP and TV. Faatalofa atu i lau susuga Lia Liai. Aemaise foi o lau Afioga Misa, faatalofa atu i lau Afioga. Ia, i lenei vaega o le taeao, ia, ma le tautua ia, faaauau o le 2AP, ia, ou te faatalofa atu ai i tatou motu tuaoi Amerika Samoa, Tutuila, ia, ma le motu Sae Manua. Faapena foi ona faatalofa atu i le tatou motu o Tokelau Talafani. Le gata lena o le tautua faaauau o le 2AP i luga o tatou upega o faamatalaga faaneionapo, pei ona i le tatou Radio Sino app. Faatalofa atu afai o oe na te mafuta mai Amerika lenei taeao, e faatalofa atu. Matou lea ua lumanai, o lea ua matou aso lua, ou te iloa outou lena e aso gafua. Afai o lena e te mafuta mai i atunuu e pei o Iapani, o Saina, faatalofa atu ia te outou. Ke loa lea e le i taitai tou feala aua e 5 ia itula lea e muamua ai matou a. Ea, o le toatele o nisi alaala ma papaaao i nisi o atunuu o lata mai i le Pasefika e pei o le Malo o Tonga. Ae oe, ia faatalofa atu ia te outou, malo aupito. Ae talatalanoaga la foi o le taeao latou ia e tomua ai talanoaga masani i le mea o lo o tutupu i lenei foi vaitaimi ma lenei foi onapo, aemaise o lenei vaitau o lo o tatou i ai i le mataituina o le faamai lenei o le fiva o pona ivi, po o le fiva foi lele e feaveai e le iniseti o le namu. Ioe, ia, o le faamatalaga na mai fomai, afai o lou aiga e toasefulu, a o le namu lea na tu i o i Apai, o le namu la lena e tu i Apai, sau tu i Alafai, sau tu i a, ia Lopeka, sau tu i a Faasunamu. O le namu lava la lena lea na te feaveaia le vairasi po o le siama lea, ia, lea e mafua mai ai le faamai lenei o le fiva o pona ivi. Afai la e toasefulu lou aiga ae kasi le namu lea e feaveaia le faamai lenei, o lona uiga, o se tu inā matuā le talafeagai se tilotilo, le kasi o le namu lea e faia le faafitauli. O le uiga la o lau faamatalaga, tatou galulue faatasi, ina ia mafai ona tineia ma puipuia tatou mai le ua o le namu. Siga ka maʻi gamu, siga ka maʻi gamu, a o galuega lea e faia e le gamu, o le matuā kekelē lava o galuega e faia e le alii lenei. O i lea fai mai le tala foi lele masani ona pepese ai ma tatou alalaga ai i le mea lenei o le mea o le tagata e laitiiti. Ai le tala foi lele fai mai e laitiiti ae maini. Winti winti. A o le galuega lea e fai e le alii lea, oi, e matautia, kili ai le falemai, aafia ai ia le tele o le soifua. Ia, e faatatalafoga talanoaga o lenei taeao ou taumafai e momoli atu ina ia faigofie se feau, ina ia mafai ona faigofie ona ona tatou maua le agaga o le feau lea e tau avatu iā tatou, ina ia mafai ona tatou galulue faatasi e tau fai auala o puipuiga ina mafai ona puipuia mai ai tatou ia mai le tulaga o le uiina nanamu ma tulai mai nisi o faafitauli e pei o le maua i le faamai lenei o le fiva o ponaivi po o le dengue fever. Manaia ia aua o le, o le, o le, o le tulaga lea o lo o i ai le faamai lenei, ua faapena foi ona talatalanoa ai le toatele. Ma o le talanoaga lea ua i ai nei, ua tatou talanoa i le tulaga o tapenaga. Ae ua tatou talanoa foi o le a se vaifofo e mafai ona e vave lava ona e agai e faatino, a o le i agai atu i le falemai. O lea foi la ua tilotilo atu, faafetai atu i nisi o alii ma tamaitai fomai i le latou tomai, o le latou experience o lea ua mafai ona faasoa mai. Ua le mafai ona latou taofi umaea, ua le mafai foi ona latou taofiofi mau lo latou tomai, a ua tatala le tofa ma le ato ponapona, le agaga maualuga ina ia mafai ona fesoasoani o le tatou atunuu. Vaavaai atu ma le tulaga foi lele o le, o le alofa i alo ma fanau ua maumau lo latou soifua ma nisi o i latou lea ua aafia i le fiva o ponaivi, ae vaai atu ma le agaga faafetai tele i nisi o alii ma tamaitai fomai lea ua faapena ona faasoa mai lo latou tomai i ni auala e mafai ona fesoasoani atili ai. Ona o lea le tulaga, O le mea moni lava latou ia, e faigata lava foi le tulaga o le tatou putuputu i se nofoaga e tasi, mo tatou feomai ai, ia ma atili ai ona faatuputeleina ia aafiaga o le faamai lenei. O le vaega taua la lea ua faamanatu mai nisi o fomai, o le faaaoga lea o le o vai faalenatura, e pei o le lauesi, a, lea ua faamanatu mai foi lele ia le sakaina o le lauesi. Ae mo le faafaigofie, ia ou te iloa e le o aiga uma e maua sina latou esi, e le o aiga uma e ola ifo le esi i autafa o le fale. E faigata foi, a, ae o le uiga la o lau tala, o le vai lena e mafai ona fesoasoani ia te oe, ia mo le agai i luma. A, afai la o lou aiga na e le i maua, ia e fesoasoani la, e aoga la le vai lenei. Mo le aiga foi lele la e le i maua se isi i le taimi lenei i le fiva o Ponaivi, a o le taimi la lenei, ua tatau loa ona amata tapena ai la le vai lena. A o le tulaga foi latou ia, o lea foi e i ai nisi o auaunaga o lo o latou faatauina le mea nei o le vaiesi. Ia, o lo o i ai auaunaga faleoloa e mafai ona e agai ai e faatau mai le vai lena. Ina fesoasoani lea i le tulaga o le soifua maloloina. Ae e fautuaina lava, o le fautuaga malosi, e fautuaina lava le ave muamua pea o lou alo po o lau fanau i le falemai ona faatoa fai ai lea o nisi togafitiga ma nisi gaoioiga. A o le taua lena. O le isi faamanatu taua lava ma le soifua maloloina. Afai lava e te i ua maua ia lau tama po o oe po o ai lava ia auga lea o le fiva, muamua fiva, o le taimi lava e fiva ai, o le taimi foi lena e tatau ona e tulai ma agai loa i le falemai, so o se falemai lava o le tane. O le auala la e tatau ona fai, afai ua e taunuu loa i le falemai i le taimi lena, muamua ona e faatalosaga mo le faia o se suega po o se test e mafai ona sue ai po o o le ua maua ia lau susuga i le dengue fever, po o le suega po o le test o le dengue fever. Ia, o tulaga la na na ona tau na faaataata atu ia te oe, ia, oe o le matua, ia, o oe foi o le tinā ma le tamā, ia ma tatou tagata matutua. Ia, tulaga taua lena tatou tapenapena i ai, ia, o tatou i ai pea i le faamai. Ia, ua lea ua tea atu ia le vaega o le tatou talanoaga ua manatu ai, ia, faaalu ai sina 10 minute e talatalanoa ai, ia, ona o le taua o lea ua tatou i ai nei i le tulaga o le luluti o tiga o nisi o i latou, ia, ua ma faapena ona aafia i le fiva o Ponaivi. O lea ua afa le 7. Na manatu lea, o le a tatou see atu ia, ia tatou polokalame o tatou pese 10 le Tui Ia kau, ioe, kau faalasolosolo lelei ai mafaufauga ma tulaga foi o musele o le tino po o fea le mea o le a agai ai ia mafaufauga o lenei aso. Aua e i ai le isi vaega o oe lena e te faafofoga mai e te uso mai e te faigaluega, a o lou mafaufau lea fai mai, tusa e te uso mai e te faigaluega lea le i amata i le ta le 9 e te amata ai, a o lou mafaufau la ua ta le 5. Tusa e le i amata galuega le 9, a o le mafaufau a kāua, la ua oo i le ta o le 5. O le isi mafaufauga, o la ua oo i le ta o le 12. A o le isi mafaufauga, o la ua oo i le ta o le 11, tatau ona ave i tonu pepa se i saili se tupe la Sankama. Ia lelei, o le a tatou aga atu i se tatou faafofoga o le vaega o le taeao. Tumua ia tatou pese ia mai le pese lelei e Suluveta Kurene. O tatou pese 10 o le 2AP na le vaega o le taeao. Ina ua tula mai tula mai tula ua toe 28 minute o tona tā leo le 8. Nofo ese vaaiga moni o la fanua o lou tofi. Sisi ai pea lo faamalaka, o tini ma le faolataga. Afai e galo oe ia ita, pipii lou laulau faiva. Tafamalosi ua lata mai lo taui, o le lagi lo tatou moni. Tafamalosi ua lata mai lo taui, o le lagi lo tatou moni. O sana ia, pese faatasi ma Aleluia. Ah, ah, ah. O sana. faatasi ma le leluia. O le a tupu faatasi ma ia i le Malo lea, i le Malo lea o le manuia. O le a nofo tupu faatasi ma ia i le Malo lea, i le Malo lea o le manuia. A pea ia o lo'u nei leo, e fai mo sui lau vaivai. Talosaga ia loto tetele, i puapuaga o loo faafeagai. Afio ifo pea le Agaga, i so o se sauniga. O le manalilo lena e faamalosi ai se agaga ua tau faavaivai. O le manalilo lena e faamalosi ai se agaga ua tau faavaivai. O Sagaia, pese faatasi ma Aleluia. Ah, ah, ah. O Sagaia, pese faatasi ma Aleluia. O le a nofo tupu faatasi ma ia i le Malo lea, i le Malo lea o le manuia. O le a nofo tupu faatasi ma ia i le Malo lea, i le Malo lea o le manuia. O Sagaia, pese faatasi ma Aleluia. Ah, ah, ah. O Sagaia, pese faatasi ma Aleluia. O le a nofo tupu faatasi ma ia i le Malo lea, i le Malo lea o le manuia. O le a nofo tupu faatasi ma ia i le Malo lea, i le Malo lea o le manuia. O lona tama na tuai mai le tasi po. Na ia taunuu a lalatei na tatafata o le ao. Na ia savali ia tuloa agai lona potu. Na ia lagonaina pei se tagata o loo tagi lotulotu. Na toe savali. tuugamau ia faamaualalo. A se lili paepae o uvai i galo na toto. I oʻu ulu se faailoga i le maua loʻu ola. E faailoa atu ai na ou oti ua na o lou alofa. E faailoa atu ai na ou oti ua na o lou alofa. They call me small man. O fea sa e ia. Fiu e tau fono. Sungai po ua ngalo. Ngalo mai ita. Ina ue sauni e te fo'i i lou aiga. Ua e iloa le alofa e moni. Lau pele e sei fai mai pe e te toe fo'i mai. Atonu e iai se aso. Baby, fo'i mai, fo'i mai. Oe, oe, ua ou misia oe. Fo'i mai, fo'i mai. I love you. Ua na o oe mo a'u, baby. Ua na o oe lo'u loto nei, oe o la'u ave i suga lo'au lenei. Fai mau se ua e iloa le alofa ua moni. Ai ua galo lo'u faamaoni. Baby e se fo'i mai i le mafutaga, e toe mafanafana o le alofa e gagana. Ua suia i la'u vaai, ua le pei o le amataga. Nofo mai ae aua e te alu, ae tuu a'u. Ua e iloa le alofa e moni. Lau pele e sei fai mai pe te toe fo'i mai. Atonu e iai se aso. Baby, fo'i mai, fo'i mai. Oe, oe, ua ou misia oe. Fo'i mai, fo'i mai. I love you. Ua na o oe mo a'u. Fo'i mai, fo'i mai. Oe, oe, ua ou misia oe. Fo'i mai, fo'i mai. I love you. Ua na o oe mo a'u, baby. Ua tafea le utu le tamaitai, ua nuti pala le fealofani, ua leai se aoga, e ua le ilo le alofa, e maligi ai ulo i mata, aua o fanau o au o matua, ae ua le aoga, ua e sauaina. E tiota e nuti le mafaina fono, pei o manuaga o si ou loto i talofa i nai tina. Sauai tina. Na fausia e le Atua o le tina, i le ivi na tō mai i le tamā, fai lea ma fautua. Oh, i totonu o aiga, e le atoa atu se tautaiga, i se aiga ae leai tina, malie lou tamā, e tuku ia lou saua. Ae ia tauki nei le sauaina o tina. Tamaua e solia le tulafono a le Atua. O se vaaiga tautia o i nai tina e ua e fasia. Ia tauki nei le sauaina o tina. Ua masofa i le matapui ma le Atua. Se tamā faamolemole e ua lava lena le sauai tina. Ia tauki nei le sauaina o tina. Tamaua e solia le tulafono a le Atua. O se vaaiga tautia o i nai tina e ua e fasia. Ia tauki nei le sauaina o tina. Faafiafiaga mai le faili le Pacific la ma le Pacific taofi le sauaina o fanau ma tina. Le taimi le ua tia le tu e pia le ua toe 12 minute o tona tale o le 8. O nai pese sui fefiloi aemaise o le tatou pese 10 o le 2AP. Se atu i le faafiafiaga lelei mai apaga malie i Opu Faivalu ma le afioga o Toamua ma le tamaitai o Laumata Mealofa ma le pese o faaigoaina Suiga o Matagi. Le tu ma ronaga le 2AP. Pe au o fafati au alu atu pea. Nei mautala ua ifa. Faanoanoa ai le agaga i nei mau faamatalaga. Anu sa outou faatosina mai ai matou. Ma outou teuga ma tautaliga e iila. Ai ou te tau atu tifiga mea na i lou manatu. Outou tamaitai se i faalogo mai. I se fautuaga ia utagia mai. Se teine ae poto e faalogo mafai. Outou tamaitai se i faalogo mai. I se fautuaga ia utagia mai. Se teine ae poto e faalogo mafai. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tumu o le taimi nei e le o i ai se tagata o lo o taofia i le potu tigaina i le falemai tele i Motootua e afua mai i le faamai o le fiva o ponaivi. I faamaumauga aloaia a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mai le 115 o e na taofia i maota gasegase, o lea ua toe taliu i aiga le 64 ina ua maea togafitiga ma manuia ai. E oo mai i le taimi na tuufaatasia ai tala fou mai Vaifanua, na o le toafa lava ua faamaonia na maliliu ona o le faamai, ma le toatasi o lo o masalomia, o lo o faasolo ai pea suesuega a le Matagaluega i le afuaga o le fano ai o le soifua. E oo atu i le 5670 tagata na aliae mai ai auga o le faamai, ae na o le toa 2619 i latou na faamaonia ua aafia. I le tuualalo lava ia a le Malo Tausi, na saunoa i ai le Afioga i le Palemia Tausi ia Fiame Naomi Mataafa. Mo a tatou matua o le fautuaga. Vaai vave se fomai pe afai ua alia'i ni auga o le faamai i le fanau. Aua le faatali. Pe ave foi i ni fofo, ae ave pea e vaai se fomai. O le tatou mau tauave faale-soifua maloloina, e sili lava le puipuia nai lo le tau togafitia. Samoa e, tatou galulue faatasi e tali atu i lenei faamai ua aafia ai foi si o tatou atunuu. Tatou te faatuatua pea mo tatou tatalo ma galulue, aua o le Atua e i ai le faamalologa i ona aao alofa. A matau mai e le mamalu o le atunuu, ia, o lo o faatumau pea le tau o le timu, ma e tatau ona faatumau pea lo tatou mataalia ina ia tafi ese nofoaga e maua ai le namu e ala i a tatou alavai ma tulaga o lo o tapue ai ia le vai. E lua vairasi o le faamai o le fiva o ponaivi ua pepesi i le atunuu. O le vairasi numera 1 po o le dengue virus 1, ua maua ai le 85% o tagata ua faamaonia le aafia i le faamai. O le vairasi lona lua po o le dengue virus 2, lea ua aafia ai le 15% o e ua faamaonia le maua i le fiva o ponaivi. E fa ituaiga serotypes o le dengue, e dengue 1, 2, 3, 4, po o le dengue virus subtype 1, 2, 3, 4. O Samoa ma le tele o atunuu o le Pasefika lea e i ai i le taimi nei, pei o Tutuila, Toga, Solomona, Cook Islands, o lea e pepesi ai both le dengue 1 ma le dengue 2. E New Caledonia ma isi atunuu la e i le Pasefika, a le o le dengue 1 o dengue 2 la e pepesi. O vairasi uma ia e fa, e tutusa uma ia latou auga, tutusa foi latou terms of severity. E mafai uma e vairasi ia ona fa ona progress e cause le mea e ta'u o le dengue hemorrhagic fever, po o le ooooga lea o le dengue fever. You go from dengue fever to dengue hemorrhagic fever, which o le ooooga lena o le dengue fever. So all four can cause the issue. Pe a faapea e maua oe i le dengue 1 i le vaiaso nei, 3 vaiaso e va ai ae toe maua oe le dengue 2, o auga la e te aafia ai le dengue 2, o le a i le 2 vaiaso ka i lumanai, e fai la sina tigaina atu lo le lou aafia muamua. Na faamaise le Malo Tausi i aiga ua fano soifua o alo ma fanau ona o le faamai, ae o lo o faaauau pea galuega faamama ina ia tinaia lenei faamai ua oo mai i Samoa. E ui o lea ua faitau afe tagata o le atunuu ua aafia i le faamai o le fiva o ponaivi, faaopoopo i ai ma le toatele o lo o sulufai atu i maota gasegase ona o isi foi gasegase ua aafia ai. O lea ua faailoa manino lava e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lo o lava tapena le aufaigaluega i le itu tau alagaoa e faatino ai galuega ma togafitiga, atoa ai ma le itu tau tagata faigaluega. 2022, lea sa tufa atu ai ambulances i tatou falemai faaitumalo. Ia la i ai le ambulance i Lalomanu, Poutasi, mo nei lava i Upolu. Ia, a o Savaii, ia la e tofu uma falemai faaitumalo i Savaii ma ambulance i Sataua, Satupaitea, Safotu ma Fualalo. Na la e tofu uma ma ambulance lea sa ave i ai i le 2022, 2022 lea sa taunuu mai le fesoasoani lea sa faatupe e le World Bank. Vaiaso lea na tea, ia lea sa taunuu ai isi ambulance e 4. O ambulance la ia e 4 lea e fuafua e ave le isi tasi i Tuasivi, ia ona 3 ai laia o amp i Tuasivi aua e 2 la ia i le taimi nei. Ia tuu le isi 2 i inei i Upolu mo le tatou falemai tele i Motootua, ia 4 ai ambulance i Motootua, ia ma le tasi loa e ave i le falemai i Faleolo. O le taimi foi lenei la ua i ai uma lava fomai i tatou falemai faaitumalo i Upolu ma Savaii, seia vagana ai Faleolo e 2 fomai la i Faleolo. O le falemai i Tuasivi lea na toe faaopoopo atu i le vaiaso lea na tea isi fomai e toafa. Na taua foi e le Afioga i le Palemia tausi o le atunuu ia Fiame Naomi Mataafa i le feiloaiga ma tusitala i le vaiaso nei, o le 25% o le tupe lea o lo o faagaioi ai galuega a le Malo i le taimi nei, o lo o gafatia ai lava le faatupeina o manaoga o le soifua maloloina. E leai la se mea e faapopoleina ai le tulaga foi lea o le aufaigaluega, ona o lea e ave i ai le faamuamua. Ae ou te manatu lea tatou te talanoa i taavale, feoai, pei o extra expenses na, o a ni vailaau o lo o manaomia. Ia, ma o le matauina foi lava lea o lea ua fesili mai i le tui, ia, masalo e tatou te le gafatia lena tulaga i lenei taimi. Ma e le o foi lea i le faitauina pei o lea e faapea mai, e le i oo lava ni tatou gasegase i le ICU. O lona uiga o lea e manageable le level lea e foi lea contain ai le outbreak. Ae mo le tupe lava ia, ia, e le faapea o lea ua amata ona aumai a tatou fesoasoani. Ma e i ai foi ia tatou emergency provisions i lalo o le Tulafono. A faapea ua le gafatia i le 25%, ia, na o le tapena mai lava fai le faaiuga foi lea, ia tatou o loa i Tulafono, o le Tulafono Faavae e feagai ma faalavelave tutupu faafuasei. O le faamautuina o auaunaga i maota gasegase faaitumalo, ina ia vave ona talia atu le aufaigaluega i e e aafia i le faamai, ina ua faamaonia i lipoti a le Matagaluega, ua faaitiitia le numera o e ua aafia i le taulaga, ae ua amata ona faatupulaia le aofai o tagata e maua i le faamai i afioaga i tua ma le motu tele i Salafai. I tala mai atunuu mamao, ua molia i le Tulafono se tasi o faiaoga i le atunuu o Fiti, ina ua faatupetupe atu i le maota gasegase a le atunuu le tamaitiiti ina ia faaoolima i ai e faaaoga ai se paipa. O le mamafa o le sauaga ma le ogaoga o le tā, na ala ai ona aafia le manava ma le taliga o lea tamaitiiti aoga. I tulaga lava ia o le Malo o Fiti, ma ana Tulafono i le itu tau aoaoga ma puipuiga o le saogalemu o le atunuu mai le Matagaluega o Leoleo, e matuai faasaina i le Tulafono o le faaoolima matuia o se faiaoga i se tamaitiiti aoga. E toatele i latou i luga o upega tafailagi mai le atunuu o Fiti ua faaalia le le fiafia ona o le gaoioiga lea na faatino e le faiaoga, na se manu ai e uma le ola o lea tamaitiiti. O le taimi lenei ua faatali le aso e tulai ai le faiaoga lenei ua aafia i lenei mataupu i le faamasinoga mo le lauina o lona faasalaga. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Ia, na ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou talafou mai Vaifanua pei ona tapenaina le vaega o talafou o le 2AP, fofoga latou le susuga ia Matauaina Isako, pei ona i ai foi lenei vaega o le taeao o le Aso Lua. Ia, faatalofa atu i le toatele lea ua mafuta mai luga o le aualatele i le taimi lenei, a o feagai foi ma le tau faa foi lele tulaga o le agai mai i le galuega. Ia, aua o le taimi lenei ua fai sina pisi o le auala. Ia, i la le isi foi ngā avekaavale foi lele la e faapea, a la e kilokilo faapea i le faataa. Tusa la o la e kikilo faapea le faataa la e tausau i luma le afi o le isi taavale. A la ua amata ai faapea, sole, se ola lelei. A. E tala foi le tatou uma lava, e fia oo uma lalo, e oo mai lalo le vae o le uati, a, i lalo o le uati. A. Faatalofa atu le susuga ia Mrs Onalote, talofa and good morning, manuia galuega o lenei aso alofa mo aiga i Samoa, God bless, Brisbane, Australia. Talofa le te susuga ia Teresia Nae, good morning, beautiful program, God bless, watching from Brisbane. Oh, se leo mai o lau Brisbane e li kai whea la pō lau Brisbane. Ia, faatalofa atu i Amuliaga Tele, Peniamina, Amuliaga Leapai, soifua manuia lenei taeao i le tatou faigaluega malo le usu. E momoli atu matou alofaga si a matou tama matua ia Leapai Muliaga i Laulii, ia faapea ia se matou aiga atoa lava, alofa atu i nei Niu Sila, faafetai. Faatalofa atu foi le susuga ia Matile Matiasi, taeao manuia, manaia musika o le taeao manuia tiute feagai ai i lenei aso mafuta atu i Amerika Samoa. E faatalofa atu ia i le tatou motu i Amerika Samoa, Tulumanua, liso faatalofa, faatalofa atu i le susuga ia Liliai Aso, Aso Alofa, ia, i lenei vaega o le taeao. Ia, ae, lea ua tatou i nei i le aso lua. Fua i ai o lea ua savali nei foi i le lua vaiaso, tolu vaiaso. Talu ona tatou i ai i le tulaga foi lea o le mataitupe o le faamai lenei o le fiva o Ponaivi. Aemaise o le lua vaiaso, lea na malolo ai aoga ona o le, o le, o le tulaga lava o puipuiga. O lea foi la e talia lenei vaiaso latou pe a maea. Po o le a se isi update o se tala lata mai, tulaga i ai ia le toe faaauauina o na tuu o aoga le fanau malolo, po o le toe faaauau pea ona toe ae o aoga e fua lava la i se tala mai le soifua maloloina. Pei lava foi ona saunoa le Afioga ia Au ananafi i le feiloaiga ma Tusitala, o lea e fua le latou ia faaiuga i le fautuaga a le soifua maloloina i tulaga o lo o i ai ia le mataituina o le pipisi o le faamai lenei o le fiva o Ponaivi. Ae o le itu lelei ia o lea e matau atu, o lea lava e galulue nai susuga i alii ma tamaitai faiaoga, faamalo atu i la outou pitolaau e le faigofie. O au e, ua i lou atalii e aoga. O le uiga o lau tala, le tau faamatala lava mea ia mea i le tulaga foi o le pitolaau i si vaega sia. E i la le group chat, le kulupu foi lele i luga o le Facebook, e fesootai uma ai lava matua, e i ai matua o le vasega la lea e i ai lou atalii ma nai faiaoga. Talu la ona tuua le aoga ma, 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 foi, ma taofi aoga i le taimi nei, i taeao uma lava, ia, e usu mai lava si faiaoga si ou atalii, ia send mai i luga o le matou, o le kulupu lea matua, ia le video. Ia, talofa tamaiti, ia, o le aso fou lenei, o le a fai le tatalo, a uma loa lea, ia, send mai le isi video, o le faitau mai le tusi. So, which is o le matagofie ia o lea foi faamaite. Ioe, e ui o lea e ua tuua aoga. O le uiga la o lau faamatalaga, o lea lava e tuua aoga, a o le pei lava e faatino le galuega. O se faamanuiaga foi la mo ita o le matua. E i ai le taimi foi lele e i ai le matua, ia, e pei foi la o au faitaitaiga, e i ai le taimi e ala mai ai e misi le loto o le taeao. A o lea la ua kaloko atu le loto o tamaiti ma le faiaoga lea e omai i le taeao every morning. I le tele o taeao, taeao uma lava, e te usu mai lava, ia, tai pei foi la ona nei, lea foi ua ou vaai atu ua send mai le video a se faiaoga, la e fai mai le lotu i le taeao. O se faamanuiaga, a, o lea e faaauau pea le tulaga o a foi, o polokalame a nai faiaoga e pei ona faatinoina i totonu o aoga. Ia, ona aumai loa lea o aoga, o meaaoga a nai fanau, ia, e faapena foi la nisi o kolisi. O lea ua faaaoga lava foi ia upega o faamatalaga ma le tekinolosi. O le itu lea e faafetai ai le Atua, ona ou te iloa o tapenaga uma ia ma le fuafuaga lea a le Atua i le tulaga o mea nei o tekinolosi. Aua o le mea moni lava ia, ana leai le tekinolosi, se mea amanu lava. se mea manu a penei ou te le iloa po o le a le ituaiga faiga aemaise la o taimi nei i faafitauli. O i lea ou te iloa ai le tala foi lele na vavalo ai ia le tele o le aufaigaluega a i le agai atu i luma i le lumanai ua leva ona tapena le Atua i tapena i mea e tutupu i le lumanai. Tusa la lea, i manatua pei ona ou talanoa soo atu i le tele o taimi, o faamai nei, o faamai na tatou feola mai lava o i ai le faamai nei, o le fiva o ponaivi, na tatou feola mai o i ai le misela, na tatou feola mai o i ai le fulu. A, a o le taimi la nei lea ua tatou oo mai i lenei vaitaimi o le soifuaga, a tau le fulu i le taimi nei, ko se te fulu loa pei ua matua ma'i tigaina, pei a e fulu loa lona uiga o se ma'i, pe o se ma'i foi lele ua matua telea ai lava lona aafiaga o le soifua ma le ola. Misela, na foi ua outou silafia, o le faamai lea ua alu nei o le dengue fever. A o lea la, ua talafeuga la le tulaga ua oo i ai le ooooga lea ua oo i ai nei ia faamai nei. Ia ma le tulaga lea ua ua i ai ia le tekonolosi, ua matua faigofie, ia aua ua vaai atu i nisi o nai fanau aoga i kolisi, ua fai mai lava le lesona a se faiaoga latou ia i luga o le Zoom, ae faalogologo atu le fanau, lea foi ua faaaoga e Universite le Moodle, a, po o le vaega foi lea e mafai ona fai ai a latou vasega i luga o upega tafailagi. A, o le O le tulaga lava latou ia o le tekonolosi e lelei. Ae alaga faaletonu, sole, e faaletonu ai lava tatou. O le faaaoga sese ia e le isi vaega. A, a vaai la i ona itu lelei ia. Ia. A, ua 18 minute le ua tea ai le 8 lei taeao. A, faatalofa atu i nai faiaoga, e le gata lena o lau faatalofa faapitoa mo nai alii ma tamaitai nurses, ia po o lau tausi soifua, oka e le faigofie si a outou galuega. Ia, ou te faasaoina foi ia nai nurses foi i le tele o taimi, ia ta te vaai ma le alofa. Manatua foi, o latou nei, e i ai o latou aiga, e i ai nai a latou fanau. But o le latou osiga taulaga lea ua fai le latou taulaga, osi le latou taulaga, o sacrifices. E tautua mo le tatou atunuu e o atu e vaavaai e tai a tatou alo ma fanau. Ia, ae faapena ona i ai foi nai a latou fanau la i o latou fale. O le ala le uiga o lau tala lea e tau faamanatu i le tatou atunuu, aua ua ou vaavaai atu lava ma le E le tio foi se isi. E, tulaga foi lele o le, o le faitioina e nisi o tatou atunuu o le galuega a si vaega sia. Ia, ma le tulaga foi lele ua lau i ai le ana ma lenei. Ia, ae e le o fai atu faapea o le a taofi ai lau, a lau aiatau. A o le uiga o lau tala e tatou te tatalo foi mo latou. A, tatou tatalo foi mo i latou ina ia mafai ona fesoasoani foi le Atua i latou ma nai o latou fanau ma latou aiga. Ae o le aotetelega ia o mea nei o, a, mea nei tai pei o mea nei ua tutupu, o le ona aotetelega, o le tatou galulue faatasi alii. Ha. Ae le o le pese, pese, pese atu o vaai i luga o le leitio. Tautuana lou saogalemu, tautuana lou soifua maloloina, ae faamaepaepa mai lava oe ma tosoa lau oe piko, lau oe olomu'u i le isi piko. Ei, sau e pepese faatasi atu ma vaai. Pese atu vaai, ae galue oe. Aua e le mafai ona ou, ona ou pese o ou alu atu ou galue i le mea lea ou te fai atu ai. A, o le fautuaga ma le lapataiga foi lea o le soifua maloloina. La la ou te pese atu, ae faatino mai oe taga. A. Tusa la lea ou te pese atu a, ia ae fai mai lau autaga, faataga mai le pese lea lea ou te pese atu ai. Ia i le tulaga faale-soifua maloloina lea ou talanoa ai, i le tulaga o tapenaga ia ina ia mautinoa puipuiga o le soifua maloloina aua nai tatou alo ma fanau. Ae faatalofa atu i le au avetaavale, faatalofa atu i la outou tiute ma la outou galuega, oka e le faigofie. Faatalofa atu i le Susuga ia Lalomanu. I lenei taeao a faatalofa atu Lalomanu, le avetaavale aulelei, avetaavale pito sili ona laitiiti a le a le Matagaluega nei. O le o le avetaavale lea e e le gata ina laitiiti, e le gata ina laufofoga fiafia, ae o le aulelei foi ia o le tagata. Laka ni Lalomanu. Ah. Ia, faatalofa atu ia Petra, faatalofa atu foi le i le susuga ia Ia o le mea la lea maua, lea ua galo atu ai ma igoa, a John, a Ioane, faatalofa atu, ia ma le lava loa so o se avetaavale a Matagaluega taitasi a le Malo. Faatalofa atu i lau tama o Asiata, le avetaavale aulelei lena a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, ia lenei vaega o le taeao. Ia, ioe, pei lava la e tau lelei atu lava Lalomanu i le alii lea o Asiata. A. Ia, e le gata i lena, Ia, o le tulaga pei ona i ai ia le vevesi lea ua i ai nei le Ekalesia Metotisi. Ua uma atu le vevesi sa i ai i le tulaga o le conference, a o le vevesi lea ua i nei taimi nei o le fesiitaiga foi lele o nai faifeau, ia le siitia mai le isi nuu i le isi nuu, ina ua maea ona lau le tusi tofiga. O tapenaga la nai aiga lea ua i ai i le taimi nei, tapena ia le oo o le faifeau i le momoliga o le faifeau i lona nuu fou, aua e feolo lava matou i nei. Ia, aua e ino, pe te siitia mai i le foi, i le Matagaluega, i le falesa lea, agai i le nuu lea, ia, e tapena la e le aiga lea, agai i po o le ma le ekalesia. A matou la ia siitia sao i fafo, tusa la o le auvaega nga la e faatali mai fafo, o le auvaega la nga lea la nafa ma le tulaga lena. E o atu ia nai tatou faifeau i nei la ua siitia i fafo, ia o atu loa la ia la ua faatali mai nai a tatou aiga i atunuu i fafo. Ia o latou la lena, lea o le a fai le galuega e momoli nai o i le galuega fou. Ae faamalo atu ai i le Afioga i le Peresetene, Paulalo Ieti, Leti, ia aemaise foi o le faletua, le Peresetene Lauiso Fealofani, o le Failautusi o le Ekalesia Metotisi, le Alii Fomai a Tuioti, ia aemaise e Teuati, ia aemaise foi ia o le lavaloa po o le maave eseese o lau faitofiga o le Ekalesia, ia, aua o lea ua faatoa uma atu le latou pisi sa i ai le tulaga o le koniferenisi ma le fono ao, ia, o lea foi ua tapena le tulaga ia o tapenaga masani fesiitaiga o susuga i faafeagaiga. A o toe oo mai loa lea i le tatou palota, tatou palota lea ua tatou toe oo mai ai le tatou talanoaga, o lea e faagasolo lava ia le masina ma le vai piriota o faiga faatosina po o le campaign. Ae manatua mai outou, o le matua lavelave lava o si a tatou mea lea. Ona o le tulaga foi lele o le toatele o i latou e faaaoga loa le upu lea o le faatosina, lona uiga ua e faatosina, avatu le tupe, avatu lea mea ma lea mea. Ia, o le foi la e tau matau atu, ia, i tulaga foi o lo o i ai le faagasologa o le campaign ma faalauiloa, ia, e pei lava e tau ai lava nisi o i latou ua tau le usitai i le tatou Tulafono. Ae faamanatu lava tatou ia lea e mo tatou le au palota, tagata palota, tagata fai ekisi, tautuana ma oe. Ioe, aua ne i e tauanauina ma e faalavelaveina, ioe, le aiatatau a le isi tagata. A faapea ua e palota oe ia Pai ma Lafai, palota oe ia Pai ma Lafai. Vaai ke le iloa po o e te palota ia Pai ma Lafai, a o lou foi uso la e palota ia Pai ma Lafai, a o le mea la lea o lou palota ia Pai ma Lafai, a la ua e sau fai mai uso, vaai. Se aua ke alu ke palota ia nofoa faataavalevale. Ua, ae sau e palota mai ia Pai ma Lafai. Leai, tuu le avanoa lena i lou uso e fai ai lana ia filifiliga ma le Atua. Oi soli, ia ngā la e alu atu alii e sui le tulaga o le alii. Ia, o le, e, foi lele o le tala e foi lele tatou te talitalie ai ma tatou sua ai. A o le ano moni ai ia o le tala lea e fai atu, taua tele. Aua ne i o tatou faalavelave, aua ne i e faalavelave fua le aiatatau ma le filifiliga a le isi tagata. A o lau palota, o le mea ngā oe ma le Atua. Tusa e fai lau palota ke tu i luma o le a foi o le kinipusa, la ua tusi lau, po ai le la e kisi, ia, a o le isi pito, la e silasila mai le alii po o fea, po o moni lau palota lena e fai. So, o lena lau, e leai se mea o le a faapea o le a e fesili, la e lako e fesili mai, uso, o le a sou silafia, o ai e tatau ona ou palota ai? Leai faamolemole, e le faapena, aua ne i e fesili. Ioe, fesili i le Atua, le Atua o ai e tatau ona ave i ai lau ekisi o lenei tausaga. E musumusu mai lea o le Atua, a o lou alu atu la lea e fai atu ia Pai, Pai, o le a sou iloa i le ke vaai atu la e sau le Vaega Faaupufai la lea a Laufai. Fai lau fai mai Pai ke iloa oe, maimau le taimi. Fai atu loa ma lau tama, e, o le uiga o lau tala maimau le taimi. A maimau lava o lou taimi. Ke iloa le alii lau Laufai, la faatoa talotalo nei mai au. La faatoa toe, toe vili nei ai i lalo tio atu o lona taavale ua oo mai i le taimi o le faiga palota. Ioe. Ia, e taua tele le tulaga o le faamanatu lena mo tatou uma le au tagata palota, tautuana lau palota, aso 29. A makou le se kala. Oi. Ia, ke mingi e fenouluai ma sue lau 2000. Ioe. Alaga foi na fai aku ai ia oukou, fai aku ai ia oe. Ioe. Na fai atu ai le amataga ia oe, lesitala, lesitala. O le taimi la lenei, e ke fenouluai ia. Ia, ma kemi la nge ua momoki ngua ai ke le anga vaa le paloka pa whai ngai ke le lesitala. E ke fenouluai la le kemi nge. Ia, ma sailiili age sau 2000 ua e uma loa le kakou paloka. Ia, ona liliu mai loa lea o le komesiga se i fai sina kakou kala, kakou e le i lesitala. Pese atu a le amataga. Pese atu a si toeaina o Tuiafelolo le amataga. Pese atu Vaai. Pese atu Tuini. Pese atu Fasoo. Pese atu Tafili. Lau lesitala, lau lesitala. Ai makua le ago a. Lea la ua oo le taimi ua uma ai ua faagata ia tatou lesitala. Ia, o le taimi la lenei, ia ua makua e le gofo lelei ia. Ua le fai mai le komesiga. Ia, i le faasalaga o le tagata e le lesitala. Ia, o lona uiga, lea la matou o e fai matou e kesi, a oe la le le lesitala. Ia, nofo lelei ma tapena lelei. Ia, tulaga. Ia, talosia foi. Ae uma ane ia le tatou faiga palota. Ia, ua tau tuutuu mai lalo sina. Fai koe foi. Ae o le taimi ua ati le ua 28 minute le ua tea ai nei le itula e 8 le vaega o le taeao. La se i liu atu i se tatou faafeafeaga ma se tatou pesa o le vaega o le taeao. Tau ina vasa'i ai foi o le tatou talanoaga o le Talofa Samoa. A toe liliu mai ona tatou talatalanoa lea faamaea atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, aemaise o le tatou i ai i tatou faamanuiaga o soifua ma aso fanau, ia, ma tala atu ai ma le tatou laina, ia, pei ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. Ae faatalofa atu i le susuga ia Mai Lologa, le Motele Salafai, aemaise o le tama ia Lualua, Su'utumua, o Gasu, faatalofa atu foi ia Nonu i nā Paia, i le gata i lena faatalofa i le tama ia Malaga Mali'i Veve i nā i le afioaga o Lalomalava. Ia, faatalofa foi i le tina ia Lita, o le tina ia Faavevela, o le tama foi ia Maumalo i nā i Falasiu, ia, o MP i nā i Aleisa, le Alaliosa i Faleatiu ma le tofene ia Neli Finau. Ma nisi o nei tatou paega o le mafai ona maua outou suafa, ia, ou te faatalofa atu i lenei vaega o le taeao ia te outou. Malo ale onosa'i mai i galuega, malo foi le tauata'i, ia, ou te iloa ua fai lava sina i le tulaga foi lele o tatou tapenaga lea i ai i le taimi lenei, ia, ona o le tatou faiga palota, ia, e pei ona i ai foi ia lenei masina ma lenei foi tausaga. O le faafiaga lenei mai le susuga ia Faaeteete Manu, ia, ma le tamaitai ia Lagi Manu ma le pese Aurosili. E avatu ia oe. Ua le taimi le uati a le tuipi le ua toe 23 minute le tona talea o le itula 9 i lenei vaega o le taeao. Ia, a o faapena ona agai mai foi i tulaga o le amata ai o galuega o lenei taeao aemaise lenei aso lua. Ia, le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, o lea ua tatou i ai pea, ia, i lenei foi aso lua matagofie. O lea ua tau amata lava foi ia le tatou faigamalaga, ia, aemaise o le tatou folauga, ia, pei ona i ai lenei masina latou ia. E faatalofa atu ai foi ia, i nai matua, ia, aemaise foi o nai fanau, ia, o lea e malolo i lenei taimi, ia, aemaise o lenei vaiaso. Ia, o tulaga foi ona o le i ai o Samoa i le faamai, ia, o le fiva o ponaivi e le toe na ma le laina. Ae faatalofa atu i le susuga ia Muliaga Tele Peniamina Muliaga Lampai ma si o latou aiga. Faatalofa atu ai i si ona tama ina ia i Laulii ia Leapai Muliaga, ia alofaga mai ia Muliaga Tele Peniamina ni na i Niu Sila, i le gata na le susuga Matila Matiasi, ia ma si o latou aiga mafuta mai ina i Amerika Samoa lenei vaega o le taeao. A o lea ua tala tatou leina 2182 mo tatou mo i latou o lo o faamanatu aso soifua, ia aemaise foi o latou aso fanau, ia pei foi ona i ai lenei vaega o le taeao ma lenei aso. Aua o le aso o le aso 5 lenei, ia le masina lenei lona valu po o le masina o Aokuso o lenei tausaga 2025. Afai la e faamanatu lou aso soifua, ia i lenei aso, ia faatalofa atu ma faamanuia atu lou aso soifua. Faatalofa atu ia Juliana Smith, ia mafuta mai nai Kanata, talofa e. Ka se fia i ngai kangaka Juliana. Ia, le gata lena o i latou o lo o mafuta mai nai Amerika, Brisbane. O lea ke vaavaai atu foi sina tutele nisi o i latou o lea e mafuta mai na i le atunuu o Australia i le vaega lena Brisbane. Tele nisi o i latou o lo o mafuta mai nai Brisbane. Ia, le vaega o le taeao ia faatalofa atu ia te outou. O le tulaga o lo o i ai ia nisi o polokalame faalauiloa, nisi o vaega pati faaupufai po o vaega faaupufai. O lo o faapena ona agai foi lele i le tulaga o le soifua maloloina. O lea foi la na tau tilotilo atu i le i nisi o vaega faaupufai o lea ua faapena ona ofoina atu le latou fesoasoani ia i le atunuu lautele, ia aua ia tulaga o lo o aafia ai Samoa i le faamai o le fiva o ponaivi. O le foi nisi o vaega faaupufai o taulamua ia latou sui tauva ia i nisi o faamaite aua o latou nuu ma afioaga ma itumalo i le tau faamamaina lea o aai ma fao aai ia ma mautinoa o lo o lelei atoatoa le tulaga o vaega foi lele masani ona avea ma nofoaga e toa ai le suavai, ia, ma tele ai le avanoa e tautufua ai le iniseti lenei o le namu. O le uiga la o le faamatalaga e avatu ai le faamalo ia i latou uma lava o sui tauva tutasi faaolioli, pe ke malo pe ke le malo, a o lea ua fai lou sao, lea ua fai lou sao mo lou atunuu. Ioe, aua o le tala lena o lo o faapena ona talanoa mai ai nai a tatou sui faaolioli, pe malo pe le malo, ave a le faafetai i le Atua. A, ia, na foi la e malamalama a si vaega. A, ae o matou foi lea e i ai le si vaega foi sia e si vaega foi sia sa matou o le 2020 ae o le 2021 uma le palota e malo mai matou le toe uo, le ua matou toe uo nei a. Ia faamalie atu. Ia, ua uma le tatou faiga uo. Ioe. Ia, ae pei ona ou fai atu ma ou talanoa atu i le taumafai. O lau faiga filifiliga, e leai ma se mea e faigata, e faigofie lau faiga filifiliga pe a e mafaufau, pe a e faamoemoe i le Atua e te lua o faatasi i lau faiga filifiliga. Aua e i ai le tala foi lele e masani ona pepese ai le aufatupese ma le aufailauga. Sa vavali faatasi ma le Atua. A, a fai mai foi le isi failauga, filifili faatasi ma le Atua. A, ia, aua ne i e filifili ona o se taaiga, aua ne i e filifili lena tagata ona e faapea, ia, o lou, a, o lou, lou masaniga, a, ia, ia e filifili faatasi ma le Atua, ina ia mafai ona taunuu faamoemoega uma na e te faamoemoe tonu faataunuuina. Aua o lau kau o mau malo, lea e sa tapena le mavaega faaupufai. A ua alualu suaga le vatele. Ia, o lea ua mamalilie uma ai. Ia, se i tolopo atu le mavaega faaupufai. Ia, se isi faiga palota o lumanai. Lea la e tapenapena atu ai mo le isi 5 tausaga pe a maea le paeaiga lenei. Ia ona maolo le fai le mavaega faaupufai. O le mavaega faaupufai, ia, e make, ia, o le a faapena ona ma galulue foi lele, ia, e fai se, a foi, e fai se matagaluega fou, o le Matagaluega o le Vateatea ma le Valimonimo. Faatalofa atu ai ia le susuga ia Maumalo le vaega o le taeao, aemaise o le susuga ia Mailologa i na le Motele i Salavai. Le i toe maua mai se faamatalaga i se tatou paaga foi le tinā matua ia Alita i na i Vaimea, 85 tausaga o le tinā ia Alita. O lea le i toe maua mai se tatou fesootaiga po o a mai se tatou tinā. Ia, i ai lava le manatu, ia, o lo o faapena ona manuia ia le tinā ia Alita. Ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu ia Oliana Malae Imisemu. Oi, sole. A o ai ngā e te filifili ai vaai. A, mo le tali i le saunoaga Oliana, o lea ou te filifili lava au ia te au. E, e, ia, ai, e tāua tele ia le tulaga o lo o i ai foi ia lenei vaitaimi ma lenei vaitau, o le tāua ia te au o le vaitaimi lenei o lo o i ai le tatou atunuu i tapenaga o le faiga filifiliga, o lea ua talafeauga ma le tuua o fanau. Ia, ua mafai foi la ona maua sia avanoa e mataitu pe observe ai le fanau, aua o fanau nei, a po o lou atalii lena i le taimi lenei o le isi Palemia lena, i le lumanai. Ia, aua e tatou te le iloa, o ai na iloa ai po o lou atalii lena o le a Minisita o Tupe. Ia, o lau ia faamalosi mo tatou, mo tatou, tatou matua. Aua o le matele, o le tele o tatou, e foi lele, e kikago fai mai, se o le matua valea tele o lenei tamaitiiti, a te iloa oe, o lau tulafono pito sili ngā lei o lou te whai, ko lau tulafono pito sili ngā ngā sa i lau whāngau. E le, e maku ai o ita i le tangata foi lele, ia, po le mātou aiga, o whaanongo aku, whapea mai, se ko a whaavalevalea lea tamaitiiti. Aua foi la o le uiga o lau faamatalaga kai pei foi i le faafiafiaga lea na tā atu nei se taimi nei, lea faaigoaina Tulai Faifeau. E i ai le faafiafiaga na e taua ai i totonu o le pese, o le laulaufaiva o le pelu ma ai. Aua o le upu lava e te toina atu i lau whanau, pe ke whai ako loa lau akalii, ona o lou ika. Ko e whaavalevalea, e te iloa e uma le olaga nei e faavalevalea ia si ou atalii. A o lau fautuaga, kago e fai ai, o oe ke loia, o oe ke leoleo, o oe ke pailate. E le gata ina encourage, ina ia faamalosia ai ia le whanau. A o le tāua o lena tala e tuufofoga atu le whanau. O lau avatu ai ma lau faamanuiaga ia te ia. Ae te iloa la oe lau tala fai atu ia oe. A e kago e fai faapena sau tala i ai, vaai, o oe ke loia, o oe ke e think positive ala ia o le tamaitiiti. Tusa e tuputupu ae le tamaitiiti, a lau tala fai atu ia te oe, e oo lava lou atalii e pailate. Ae kago la e lau mai, se ko a maka gaoi tele le tamaitiiti. Ke iloa oe, e matua age lou atalii e gaoi. Ona foi o lea, tusa o le upu o lea e totoina atu, ia, o lea la atu i fofoga, i lou fofoga. A foi la e ke kago e fai atu i lou atalii, e fai faapea se tala i lou atalii. E ko ngā kama ia sua e makatua age e falepuipui. Ioe. Ia, ou te iloa foi matua ane ia pe le atoa ane 21 ua falepuipui. Ia, o le faamalosi lena mo tatou, ou te iloa e taualuga atu ai le tatou polokalame o le Tala Samoa lenei taeao. Ia, o le faamalosi lena mo tatou i nai tatou whanau leaga o lea ua faapena foi ona nofo ia nai tatou whanau i aiga, ia ona o le tulaga i le toe na malalaina ia le faamai o le fiva ponaivi. Ia, tatou ogosaia, tatou logosaia le tulaga i ai ia le a foi, faiaso o whanau. Ae le ga o nga faalogo atu a la ua pisa ua fiu e fai ako la e pisa aka mai ke ia le ua fai le kala nga. Ia o fai se i pupula mai a maka pe maka se mangi. Auē, aua e i ai le matua e faapena, e i ai le matua e faapena la koe ngā oke. E pupula mai au maka pe o maka o le mangi. Ko sa le mea muangi ai, oh, ua fetu lau kama, ua fetu lau atalii. Ia, a o le faamalosi mo tatou lenei taeao. fai ni upu foi lele ola. Ioe, ioe, tautala le gagana e ola, le gagana o le ola po o upu o le ola. Aua te tatala i le upu o le malaia, aua o le uiga o lau tala. Ia, aua o lea e fai lau tala ona o lea ua nonofo nai fanau, ia, o le mea moni lava ia, leaga o foi faifagau, ua uma ua ou iloa foi i uiga o mea nei, o le matua faiaso lava, e ta te fai atu ai le a ma le a, ala e, ia, aua ne i soona lafo foi ni upu i le fanau ma tulaga faapena, e ono aafia foi lo latou soifua. Le ao ia lau poa taumafaiga, ae na o se faamanatu, ia, manatu, taualuga atu ai ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa, faatalofa atu ai ia i latou uma lava faapena ona mafuta faafofoga mai lenei vaega o le taeao, i latou o lo o agai atu i luga o le aualatele, ia, faapena ona faatalofa atu ia te outou faifaimalie lou sa, e aua foi ne i, ioe, aua foi e te faasisila, aua le faasisila, ia, faifaimalie lou sa ma agai lelei ia i le tulaga pei ona i ai e tatou Tulafono i luga o le auala faatonutonu ai ia le tatou feoaiga. Ae agalelei le Atua i faiva ma galuega o tiute, ia, o lenei foi aso, le aso lua lenei, ia faatasi le Atua ma outou. Se isi faaopoopoga o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, le Afarona, le aso a taeao, le aso Lulu, taupuleola le alofa ma le agalelei o le Atua e taitai atu ai lo outou soifua, ia, aemaise foi o se ola vaivai. Se atu faafeaga lelei mai le susuga ia Paauga Tai Logo i Pula ma le peso faaigoaina Eleele o le Saolotoga e taualuga ai le Talofa Samoa i lenei taeao.